Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega y'okwegokia nemeroberio aa emigetaseni gi'ensoko ne chingaki chinde omwanchi omorieria boira ribaga ria bene gokumanyia ayakorekanire korwa chinsemo aa. Buna abasake baito bayasakire na koenekia buna abere kagotoikera gaiga ase emesa y'amang'ana amayia. Ekero ere etariki eyemo y'omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na oyomo. Happy new month omwanchi omorigereria ekero okoyochaka omotienyi oyo iga togokoganeria amasesenia na omogoko omonge kegima. Mwanchi omorenge okwarigani bene erinde tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Nyora ayio onsi nabo koyabwatia goetera ase ensemo eria y'emitandao, Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Eria nenkerubo Frida nabari tokobwaterana ase okoenekia buna chibicha na eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene nere Barnabas Ondari naboigo Doreen Kemunto. Tosikare koirana ande ase egeka eke kere bosio erinde ngomanye amanga ase enchera y'obwagare. Buya kegima omwanchi omorigereria amaya y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase ngokomanya buna nigo abagaaka korwa ase orogongo orwo baikerana ime y'omochie o bosongo ase ogokora okorobekana, kobwatikana nogosira gose nokoirwa kw'omotwe oye otenyo, oyobete gakorwanerera obosibore aiga ase ense ya Kenya naboigo koruga aria ase orogongo rwa Gusii. Okwana korwa ase omoaracha o culture nigo abagaaka abwo baganirie ense eria ya US koenekia ng'a nkoreta bare omotwe eyio na koyoikerania iga iga ase orogongo rwa Gusii. Omoriki oito Pethuel Machini nigo aira chingaki chiaye naboigo gotwariganiria oroboti rokobwatia. Nemiaka emenge yaetire gese ogoitwa kwaye Otienyo Nyamaterere nomotwe oye koirwa ense ya Bongeresa. Rituko ria rero nigo abagaka b'ekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council bakora nomonyagetumbe George Nyakundi. Naboigo oyokabeire omokonyi bw'omochancellor bwe University ya Kisii John Akama na ababwatani bande b'ekiombe ekio besokire na gokora etaaro y'omorembe ime y'omochie obosongo erio koboria abarai ao gwesonania gati kobakonya konyora omotwe oyio na koyotindeka ase ekemira ki'omogusii. Koreng'ana na George Nyakundi nigo anyakaboga koerera emechando emenge baeterete Na bono nigo baganirie omotwe oyo Yakobo gokoiranigwa, naboigo banyakoba bakoigwa eng'eria yabo ya Yakobo gegosirigwa chingaki echio. Obomaene bw'omogusii, omotwe oye iga anontetwe omotwe okairwe Bongeresa. Ase emiaka emenge twabeire tokoboria abanto baito, eserikari yaito, eserikari ya Queen, mpaka Queen orarire, igo totagete omotwe bw'otenyo. Ebitage nebinge biakoretwe igaa Gusii, abanto bagaitwa, Chiombe chiaito chigakurumwa, rero twacha igaa, naende nabagaaka bagochia goteba, tari twacha gosaba, etwacha go demand ebinto biaito biasaregetwe, twakanwe na omotwe oria oirane oche gotindekwa ase ekemira ki'omogusii. Ase ensemo yaye oyokabeire omokonyi bw'omochanseri bwe University ya Kisii, Professor John Akama, ng'a nyakaboga koerera amakong'u ao Naboigo bagwetera buna barabwo abagaaka, ase bono baganirie abarai bonsi gwesoanania gati, na kobakonya erio koenekia ng'a omotwe bw'otenyo nyamaterere ngorusigwe ore ense ya Bongeresa, na koenigwa iga orogongo rwa Gusii. Otenyo nyamaterere, omomura bw'abamura orwanetie abasongo, arenge nabamura abagusii, abamura chimisano, bakarwania abasongo esegi enene aria mosocho, orenge omwaka bw'elifu eyemo na mia kianda na isano na isato, Mpaka barwanetie abasongo bakabua abasongo esegi y'entang'ani, nonya abagusii baitetwe ororo. Naende korwa ororo magega yaye abasongo bakamanya koirana gocha ase abagusii ko attack ko revenge, bagaita abagusii bagasamba chinyomba bakamanya koira chiombe chilifu ikomi, abagusii bagaitwa zaidi ya mia tano, igo togoteba ng'a tiga toegwe omotwe bwa otenyo nyamaterere, oyio obutoretwe okairwa iga aria bongeresa, okagachire ase emuseum, na enguba yaye na eritimo riaye. Ochiche iga aiga seito gusii, tonyotindeke nekegusii, erinde tobokore amang'ana buna y'ekemira giaito, erinde nario torabe nomorembe ase abagusii. Bono okobori kwabo ngochia ase abarai ao gwesonera gati na kobakonya erio koreta omotwe bw'otenyo nyamaterere, erio aenigwe ase enchera y'ekemira ki'omogusii. Tunauliza viongozi wetu katika serikali kuu na serikali zetu za hapa nyumbani Nyamira na Kisii wakuje karibu na haya mambo ili wawezeshe eh, Mwanyagetinge na Wakisii wote kwa sababu tuko pamoja, ili kichwa ipate kuletwa hapa Kisii na ifanyiwe pario ambayo itakuwa ya maana. Tafadhali tumeomba, tumeomba wenye wako na hiyo, wenye wamesikia hiyo sauti wa, watusikie vile tumekuja hapa, watuone vile tunalia, tunalia tafadhali, mwenzangu, tunalia, tunalia, tunapiga makeke ili hiyo kichwa ikuje ishikwa kulingana na mjibu wa desturi ya Wakisii. Hakika tunalia, ancestors wana wanalia aba sokoro chisokoro chiaite chikorera gaki nkurese Ni demand kwamba wale ambao mnahusika, viongozi wetu kuanzia wa Kisii, Kenya mzima na Afrika, sisi ni Waafrika, tunalia kwamba zile ng'ombe zetu wazungu walichukua, zile nguo za ule mzee Muhenga waliochinja na wakachukua kichwa chake, tunazitaka ndio tufanye madhambiko. Ndoto chigosaba ng'a omogaka oyio omotuba otenyo oche igaa, ekero ochire aa toti otindekwe ase enchera ebwenerete, erinde abagusii bagende eraini eyemo. Koripoteria Ensoko TV korwa ekaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Gotigana nayio na gosuka bosio, omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni nigo asabire omogusii gochicha amo erio kobwatisia Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense bosio bw'obochori obonene. Nigo atebire oyo otari kobwatisia Doctor Fred Matiang'i nanyore chingaki chinkong'u anene mono ase orogongo rwa Gusii. Okwana korwa ase ewodi ya Nyansiongo ime y'ensemo y'ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira, Omogeni nigo amochirie oborai bwa William Ruto na koenekia buna emeroberi emenge teikeraneti. Morikito Stephen Nyarikie Mbunde namange. Bosio bw'obochori obonene bwa 2027, nigo abarai aa b'egesaku kia Gusii bagenderere kong'usa chinsemo ibere. Ogosabera amaya, na igo nankorigia ore ekerogo ki'obochumbe gwateba, Ee, lakini obe ase ayio omanyete abagusii noroche ase bagochia gochia, omanye gose bono gaki, ee, otenene ase ayio ase narure korwa bogetutu, naigwe abanto bachire ne eslogan bagateba ng'a bono intwe togwakera J6, J6, ng'a yaani bono bagoika ase etebe, aria ase omonto korwa Doctor Fred Matiang'i are, nabo bagoaka eraini goika. Bagateba ng'a bagoika ase president J6. Omogabana, J6, omoseneta, J6, mpaka nse. Igo oyominto echa tomanya endi engaki egoika emigration ocharoke mapema nario oranyore ekerogo. Totigara aria ase abanto bangire ebinto bisaregete. Omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Eric Okong'o Omogeni kagokwana ase ensemo ya Nyansiongo ebunge ya Borabu ime y'ekaunti ya Nyamira Nigo asabire abamenyi kweneki ng'a nkomosira bare oyokoboria ekerogo ki'oborai bw'ense Doctor Fred Matiang'i, na kweneki ng'a abarai bonsi pi barachorwe mbari barache koba bare inse y'omosike Doctor Fred Matiang'i. Kagokwana ekero ekio nigo aragire bokong'u abarai baria bare ase eserekari enene mono korwa Gusii. Abwo akwerera ng'a koreng'ana nere nigo akwerera ng'a eserekari ere abisi teraikeranie magenderero buya Gusii. Enchera eria nkwante buya sana ngokorora omonto okwanga omwana omwana bw'omonto ekero agosuka gochia igoro, oyio nere omorogi omonene. Igo gogoikera mochumba onde bwensi korwa orogongo rwa Gusii. Obwate endigitani na endamwamu na omwana ominto okorokwa Matiang'i omogusii nkonyora are ekerogo, oyio nere omorogi omone omonene. Gose bono gaki? Eh, igo buna tokoenda gochia motwa, ontebirie ng'a ngosuka are gochia J6 eh. Nigo omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Eric Okong'o Omogeni agenderere komochia eserekari enene ase akwera ng'a obobwenia goetera SHA nigo bwabeire nobotutukanu botari gokora egento akwera ng'a eserekari ere abisi nigo yasinyirwe emeremo. Ekero ntogotaka koba ase NHIF yoka teri gokora, abanto bakoenda korigia obobweni nyagitari, banyora NHIF yagakorire kare, yaonchoirwe erieta, yarokirwe SHA, ogotebia omong'ina omogotu ng'a ng'a genda ekompiuta yangire. Ekompiuta totagete ntotagete omong'ina okare nyagitari akore ki? Arwarigwe. Gose bono gaki abanto bamino, eh, ebi nabio totagete. Totagete onye na esukuru, omwana gakorangerigwa, eserikari nebegete emipango, omonto ogenda. Buna inche nasometigwe mpaka eyunivasiti, Ekero nakora, nari nachete goakana eroni naetwe. Eki ne. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, Borabu, Ekaunti ya Nyamira. Rituko erimo rioka amaiga y'omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira okong'a omogeni abwo igoro ase amatanga ime y'amagombo. Koeneki buna omogabana Amos Nyaribo osoire eserekari y'omorai bw'ense Doctor William Ruto Magega y'ogoikerana ase omoyega o Nyota ime y'ekaunti ya Kisii, nigo bono omogabana Amos Nyaribo abeire kagwesokia naboigo koiraneria eng'ana eyio. Kagokwana ase enchera y'esimi nigo aenikire buna tarasoa ase eserekari ya Ruto ase korende ere nigo akobete abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira gochia koegwa chibesa chia Nyota. Nigo amochirie okong'o ase okomwatora bobe. Nararire eclip kianachwe ase eseneta yatoka aaria ase amatanga agende boitutu, agokwana on my behalf buna nasoire tutam. Inche ndiri nana goappoint omogeni koba espokesman yane, naende buna nagenda aria, igo nagenda gosindikisa abana ba Nyamira korwa chibesa chia Nyota. Naende seneta amanye na President Ruto nere ore ofisi bono iga, buna omogabana tinkomotama, Amang'ana abagusii buna togokwana amang'ana aito ayio namao. Lakini koenda koumera Ruto ekero agotusa abana ba Nyamira, aba Migori na aba Kisii, eyio temineti na nachire tutam. Senator obere agokwana amang'ana amange of late, agoteba naibire chibesa, nabwamoire koti nkarora rende oririre mono tiga ndamotiga, ekiabesa nchio chiasirire Nyamira. Naende ekabu yarenge oo neria abanto ba Seneta nabwo barigete amarube, bagateba chibesa chiasire World Bank ekaratenenia. Lakini baachire baasesirie, nkorengereria goika omotienyi o kabere gati, tarehe ikomi na tano nabo okonyora twanyora clearance. Buna noborimo babwate. Iga ase bono, onge gwonsi Seneta omogeni onye gakoboria chikura, tiga atige gotaara erieta riane, ekiagera erieta ria Amos Nyaribo tari esera. Tiga atebe, Nache abeke amache iga, nareme chibaara iga, nabeke amariogo iga, nasomie abana iga, ebinto buna ebio, taba nogokwana erieta ri'omogabana rioka rioka. Igekorokia buna nonye nobogabana obwo noegwe tokonyara, igo ore omoriri, igo ore omoriri. Naende nana komoappoint at any one time to be my spokesperson. Gotigana nayio na gosika bosio, abamereri b'eserekari bakoragwa na Doctor Fred Matiang'i nigo baikerana ase egesasimero kia ACK St Mark's Githugi kegotoka ase ensemo y'ebunge ya Mathioya, ekaunti ya Murang'a. Gokwana nigo bagikeirie ogosaganwa kwabo chingaki bagoikerana ase chikanisa aa. Nigo baboririe eserekari gotatumeka chinguru chinyinge ase baria koamereria obokoreri bwabo ase basaba abarai gokwana nabananchi. Sisi sote tunakubali huwezi kuenda beyond a particular point. Ukifuata mtu aingie kwa msikiti, we camp outside. Ukifuata mtu aingie kwa kanisa, we give instructions the command that position position in a vintage manner outside, kwa sababu hapa huwezi kugusa hiyo hapa. This is, this is dangerous. Kwa hivyo mimi naona kama ile ilikuwa ni going beyond the red line, na nakubaliana na wenzangu ambao wameongea hapa, na kila wakati mimi napenda kuongea tu slowly na kueleza wakubwa ambao wako kwa serikali. Siku ingine nimetoa story hapa ya kiongozi mmoja wa taifa ambaye alihutubia press conference asubuhi akasema eti yeye hajasikia the name surrender and the name giving up don't exist in her vocabulary. She was a prime minister. 3 hours later alikuwa anatafuta helicopter kutoroka toroka nchi yake. Niseme leo hadharani, our former director of intelligence, a man I respect very much, retired General Philip Kameru, he used to tell us kwa security, anatuambia unajua, we don't have bullets for 55 million Kenyans. You people who have responsibility must find a way of finding solutions by talking to Kenyans, even when they are in the opposition. Sababu hatutaki kuchafua nchi yetu. That's why my first point today is to advise our leaders. You might be very happy today, ufikiri we uko na nguvu sana, we ni mtu mkubwa. Mumeona hii kiburi vile mnaona hapa, mandege nini, kujipiga kifua. Chingaki echio boigo nigo Matiang'i amurikera obokoreri ase chisemi ime ense ya Kenya. Nigaria eira kiaraba omogambi nigaraire ne chisemi chia bosa ase chisukuru chioboroso naboigo chisekondari. Nigamochia obokurumi obogenderete ase serikali eki keireire chisemi gotaegwa chibesa chisaine. Unajua mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mheshimiwa Rais Kibaki wakati alikuwa rais, even President Clinton said one person angependa kukutana na yeye kwa maisha yake wakati aliulizwa ni Mheshimiwa Kibaki. Sema president ya Kenya ambaye ametoa free education and 1 million kids have walked to school. That is there, it's in record. That's what President Clinton said. That is the person I would like to see who has done wonders in this world. By the time President Kenyatta was coming to office, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Sasa President Kibaki, Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Tukapita hapa misituni huku Narok, kwanza tulikuwa tunaenda huko na natembea akiwa county commissioner, watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. Watoto wanaingia shule. 6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Sasa ni excuses zinatolewa sijui nini. And you know, lazy people, watu wazembe bure tu kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Oh, sijui ni nini ilifanyika, sijui nini, sijui ni CBC, nini, excuses. We have enough money in this country. Believe me, as a former minister of education, we have enough money to put our children back to school. And tupee serikali, mimi naambia Wakenya, tupee serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, watoto wetu watarudi kwa hiyo maneno, tutarudisha. Tupee serikali, tutarudisha Eduafya, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye ako kwa secondary school. And we will tell you how it's done. You are looting the money. Hii pesa mnaona inalipwa huku, watu wanalipwa kila siku, nini? Wakubwa wako hapa, they are my elder brothers who are knowledgeable on these matters. Riggy G has been deputy president. His Excellency Kalonzo Musyoka has been vice president. What do you do with 7 billion in State House in one quarter? State House sio shule, eti kazi inafanywa huko. Sio kazi, sio hospital where people are operated, you don't buy. What do you need that kind of money for? Ni kuiba tu unaendelea hivi, nchi inaporwa. That is why our children don't have capitation in schools. Hii pesa imeenda huko. Na ninawaomba wananchi na wale viongozi ambao mko hapa, tafadhali ninawaomba tuelimishe wananchi wetu. Safari hii sio ya kuongea hivi, tukishikana sisi wote pamoja tunaweza kurudisha nchi yetu kwa barabara. Our focus is to fix the country. We are on a mission to fix this nation. Sababu imeendaenda hivi namna hii namna hii. Let us fix this nation and we can do it. Gachagua boigo nigakwanera igoro yogosaganwa ase ensemo ya Othaya asaenekia nigo arengire goitwa nigamochia omonene bwa abanyanyimbo ase ogotaimukia egetambukero nonya nabo nigaboria eserikali gotiga kobagosereria na koenekia buna mbabwate obosibore ase ogokora chinkwana ase chinsemo ao. That William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday. He has not commented and he will not comment because he is the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Langat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hataongea, yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, polisi ndio walipiga kanisa, unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people iko hapo Nairobi under the regional commander wa Nairobi anaitwa Collins Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Madhera Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying hiyo watu kama mtawashika mwashike, kama hamtaki pia ni sawa, but we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. Unajua hii mashambulizi ilifanywa ilikuwa na nia kadhaa, but one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. Ase ensemo yaye Kalonzo Musyoka nigo akwanera igoro y'amaonchorero baganetie ane na ase ensemo ya IEBC. Nigo aenekia buna abasari nigo baichoire ase korenda abamerere b'eserekari beroberetie erinde konyora obobui ase obochori obonene. Times have changed. I can tell you that if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga. Nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IBC. Tukakubaliana, we've given them time. Tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They are Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think three quarters are with us. They are Kenyans. Goons are the ones who are on their own. Those are for pay and they are for hire. Goons for hire. That is not a country. It is not a matter of kucha, kupata, kutapatapa, kutapatapa, kuulizana nini. We are very focused, and I want to assure you, even as we speak, if Rigiji was to give you, Fred, the actual opinion polling, which I want him to tell if he can, the actual opinion polling, ndio William Ruto awache kusema ati atashinda na 3 million votes, atazitoa wapi? Azitoa wapi? Even the Rift Valley itself, you look at our brothers from Kajiado and from Narok, it is so clear, so overwhelming that he is saying that in order to divert attention. Lakini sisi hatuta ogopa. Eugene Wamalwa niga bororo gosaganwa ase ensemo ya Othaya asaineke bunakira oyomo nabwate obosibore bw'ogosasima na kogania chikanisa gosikwa boigo nigaerera ogotara kwabo gochia ase ebitago aa ane nase oborendi na boigo IEBC nigaerera emeroberi babekire eri gosiria obong'ainereria ase obochori. We are condemning what happened in Othaya, in the house of God. We are saying freedom of worship is one of the most sacred freedoms enshrined in our constitution. Na Bwana Ruto na polisi wako must respect the church. And they must respect the freedoms enshrined in our constitution. These freedoms do not depend on the generosity of the state. These freedoms are guaranteed by our constitution. Sisi kuja kuabudu hapa Gitugi sio eti tunategemea ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake aturuhusu tuje hapa. Ni haki ya kikatiba sisi tuje tuwe, tuabudu na ninyi hapa. Tuko pamoja jamani? So sitaki niseme mengi, nataka niseme ya kwamba hii wiki tumekuwa kwa IEBC. Hii wiki tumeenda kwa polisi Inspector Generali na tumekutana na wakubwa wa polisi wote. Sababu ya sisi viongozi hawa wote kwenda kwa IEBC na kwenda kwa walinzi wa ulinzi wa taifa ni sababu tunaingia mwaka wa kura sasa. We are entering the election period. And kuna yale yafanyika 2022 na sisi wengine tunajua, kama mimi na huu Matiang'i wa the security sector tunajua yale yalifanyika, including kushika wakora kutoka Venezuela. Arrests were made, DCI Kinoti. Kuna wale walipatikana wametoka Venezuela na teknolojia ambayo ilikuwa inakuja kuinterfere na kura yetu. Jana nimemsikia ndugu yangu Weta Faruk Kibet na viongozi wa UDA wamekuwa kule Western Rift Valley, wanasema eti sisi watu wa upinzani tuachane na IEBC, eti sisi tunaenda kuharas IEBC. Leo tunataka tuwaambie, we know what happened in 2022. We are not prepared to have another bungled election. Kutoka na wale walifanya printing ya ballot papers kutoka Ugiriki, we know who facilitated, wakitumia bwana Chebukati, na ile teknolojia ililetwa hapa, tunajua wale waliohusika kuleta Smartmatics, na sisi tumesema we will not accept the Venezuelan technology that has been discredited world over. Imetumika Uganda juzi, hizo KIEMS kit failed. Ile demokrasia imefanyika Uganda, sio demokrasia tungependa iwe hapa Kenya. That is why tunasema IEBC, you have enough time to correct the mistakes of Bwana Chebukati, to level the playing field for this country to have a free and fair election. The concerns raised by the opposition must be addressed. We are saying Smartmatics must go. We are saying huyu mtu anaitwa Marjan must go. Ase ensemo yaye Martha Karua nigo aborire eserekari gotatumeka abanyanyimbo ase ogoturubania obochori na kwanga gotanga abasaria ase ogosaria enibo ya abamereria b'eserekari. Nonya nabo nigo amochie eserekari ase obokoreri obobe ane ase ensemo ya obochenu naboigo chisemi. Nigo aboria obomo koenekigwa erio konyora obobui. Therefore, obey, do not obey illegal orders, only lawful orders. Tunaambia serikali haramu ya Ruto, wacha kufanya police youth wing wa party yako, wacha kuwafanya maagent wako wakati wa uchaguzi. Tuliona kwa uchaguzi mdogo security ikiingilia hata ikazuia watu wa upinzani kuingia mahali inahesabiwa. Tumeona wakiingilia wakisimama bila kufanya chochote, wahuni wapige watu wa upinzani na waharibu mali yao. Hiyo ilionekana mbele na ikaonekana kule Malava. Hatutakubali. Tuko na uchaguzi mwingine mdogo kule Embu na mahali ingine kadhaa wa kadhaa. Tutarudi kwa meza tena tukiwa upinzani, tujue ni ipi tutafanya. Hatutakubali uchaguzi uingiliwe na watu wa security. Tutakubali mali yetu, mali ya umma kuvunjavunjwa. Hatutakubali kodi yetu iwe ni ya kutajirisha wachache. Hapa mwananchi akifa bila matibabu, watoto wetu wakikaa bila masomo, na wananchi walio wengi wakilala njaa sababu gharama ya maisha imefanya nini? Hiyo kazi zote nasema na zingine nyingi hatutaweza bila kuungana. Mwito wetu ni tuungane, tujikomboe. Sio kiti ya urais tu iko na watu wengi, na mimi ni mmoja wa wale wanaitaka. Najiita standing president sababu Ruto ni sitting. Akisimama hapo kidogo atakuta nimekalia. Na wale wote wanataka viti, iwe ni ugavana, iwe ni MP, iwe ni MCA, ujue hauko peke yako, iko ndugu zako na dada zako pia wanataka nini? Viti. Tupendane, yule mmoja atapata bahati. Tukifanya mahesabu yetu ya upinzani, tuache apeperushe bendera, wengine wamfuate wakiwa nyuma. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tumempigia kura muhaini, anatutesa, ametukanyanga katika koo. Abanto batato nigo basirie obogima bwabo maega aye enyomba yabo koyia emambia ya rero ase ensemo ya Budalangi. Koreng'ana na birori nigo Patrick Oring'o Bahati na abana baye babere bayia chinsa isano na ibere chia mambia. Emebere yabo nigo yairwe ase engendu chingaki obotuki bwachakirwe. Wametokelezea kutoka Busia kaunti na kuweza kusaidiana kubeba mili za wenda zao ambapo zimekuwa ni miili tatu. So yote tumeweza kuachia idara ya uchunguzi ya maofisa ili tuweze kujua ya kwamba ni yapi yaliyoweza kutokea ndiposa waathiriwa hao wakaweza kupata jeraha la kifo. Mwanche omorigereria goikera abwo nongoikera omoerio bwokomorikera amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende tosika twanyegera chikoraga chinsa isato ayo namange ningomanye ase enchera yoboikeranu korende omwanchi moria ase egekeke kere bosio nigo ngogotiga noroboti rokwariganigwa nere Daniel Omwaga igoro ya omogondo bwa amakweri ase tokomorikera orogongo rwa Gusii naki emigondo yabere gekorenta omochando igo tosikare omwanchi moria eria nkoronyora ore ase oboime mono eria ne Kerubo Frida na bari tobwatana na soko ne kebuna chibicha ne riogira gwikera sore ase enchera ya bene nere Barnabas Ondari nabo igo Doreen Kemunto.